Iya de, karon jodi punyo sanskar no thai, punyo guri guri jodi te obbosto no oi, siyen asole je kothin oi ai tomare de, sohoj noi se bisoy. Jani koi to ubasok ami hai agi ni na, jani ko tumi adamot iyong age bhante ni, ho? Te ar sob somoi je tumi gom manuj lagot peba, motte siyet ei iyano nei. Sob somoi je tumi hokke, ami hone hokke mui se non, ami hobor no pei, ho? Mane ei je ole jemon tar ekka osuk oye, ekko hobor dibar joi. Te hi hoide, jemon tar boyos oye, sorbopori hom besi bekkunor ei jinissan hattun lak pa poribo. To mui tomare iyenei suggest gurim, iyenei hom. Gom ham guribar chesta gorana, ei bej guri boyobriddho kale, karon jekke manuj lori sori no paribak, ekkan jagat thebak, sokke nana hoda monot udi. De, jibonot ami hi gojje, hi gom gojje, hi bojong gojje, sini monot udi. Te Buddhor bhasai olode, motte sibe judi honokko manje, dhore bele tar puo tok, pudobo tok, oi hi hoide Changmade, je tedo jatta, iye, attiyo sojon nai. De bele mamu iye no, de bele hakka iye no, de bele jidu iye no, de bele bai iyen soron gor. Te ekku hissu te no gocche guri hi soron guribo? Ekkan hoda hoda te Bono Biharot no jai, ba Buddho Goya no jai, ba hiyongot no jai ekbaru. Tara judi ba ekka ama hiyongo bhante, iye, hiyongo Buddho ekka soron gor, ekbaru no gurile se sombhob noi se. Karon no dele te hi soron guribo? Jen je ekkan jagat jeye purbe, dhora jok tumi Nalgonja jeyo, sokkun hadi oye tumi doganani dego, hono ana berar se no dego. Je je degi degi obbosto de, ei somotte olode gom sanskar gori tulona. Mane je sanskarani Changma dai motte je laibo, sini mane soron guri pare para aide, sini soron guri morilotte gom jagat jame jemon ei soti potton no honi oye. Gurubo mane iye Changma dai suli ureyon. Je guru oye sobachi. De? Te eta lai mane ekkan jinis mone rakhibade olode, judi chetonabo gom oi, sinte chetona dol ole, sombhob peye gom jagat jana de. Te eta lai mui tomare hom de olode, ei gom seni punyo sanskar, dol sanskar, jemon ma bap seba gorana, hiyong goi ana ona gorana, boyojostore somman gorana, ini bekkani olode hi, mane, moribar somoy amar ekkan pateyo, mane Changma dai gari bhara. Motte sige je amattun iye de Changma dai gari bhara laibo gom jagat jebar sele. Then Dhaka City an jande, Ramatte jande, Bodot hono to mane jei no pare. Je bhara de pore ho. Ei se bhara an ole punyo, punyo no thele gom jagat janan kothin de. Jani ai, tar to bohu boyos oye. Ei je boyosot enjuri puri age. Hodo hissu monot uder obo se ta monane de. Te te hi morile dewan pele jabo de. Sitto jormo obo de. Ei se sitto onusare obo de tomar goti. Je obo to, ami bekkune ama dewan pele jabongoi. Bana sitto pele jabongoi de. Te tale olode gom gom sinte gorana dorkar, dol dol sinte gorana dorkar. Mane gom gom ham gorana dorkar te. Ontoto ei soron murti de. Ei sini olode amar hi? Changma dai pateyo onugami sompotti Buddho oyede. Mane jini pune une neje pare. Jen tumi ami agedi amar hoto sogor jinis age o, sini ekkano neje no paribo. Hi jabode? Pap ar punyo din jinis. De, hissu no jabode, sagor duri juriye muri jeyun duri o. Hi neje paitton de? Ei je juto amot jede hi neje paitton? Hissu neje no pare o. Tar puo ji, nadin pudin, buri jobin hoto hissu no elo ne. Ei je no iye, tobono abe muri jeyun, hi neje paitton de? Hissu neje no pare. Tobono abe jede hi neje paitton? Hissu neje no pare. Buddho hotte hissu nejebar jinis nei di. Ei iyen ecche jiyen gojjo, ei iyen ole nejebar jinis. Iyen ole pune une jabode jidu jeda sat. Bhogoban Buddhor bhasha olode gom goro, bojong goro, jidu jeda sat, tar somoyan ele, jani ekko maldar somoy o, gacchoro hobi ni o malda hokke duribi. Jani ekko hattolo somoy noi o, holeyo duribo ni, ta somoy ele tor hoyo no puribo. Ei, sen guri manjor protiti manjor ole kormo phol sekke jani udoy oye. Ei je tumi ecche songho dan, srojo dan, Buddho murti dan, ei sutro sunyo. Ei punyo ano tomar jekke somoy obo. Harottun hono bolibo, "Ah, dine punyo oitte, hudu jeye se punyo an?" Somoy legai ga, tomar dol oibo ki? Tai iyot je tumi jidukko milito oiyo, jibe mul uddokta, tare punyo an bej obo, te bej pebo de de. Tai sette somoy ele sen je gai ga, phol dibo ki tomare? Sen gom ok, bojong ok. Gom ole je phol dibo, bojong ole. Tai manuj ekko hungir age jodi iyot bhodro guri boi thai. Somoy ele kormo bhog guri guri gai ga, dul oibo ki, buli tu gai ga, oibo ki, toge toge. Hitte tui hun gojjos, harap ham gojjos. Gom gor, bojong gor, sindi ole iyo gale pai de, bej durot jana pore de. Ejette tomare honde olode, guro bap ahi guribar age, bekkunor do egoi porinoti obo, amiyo do se jari no paribo. Je bekkunottun, ei bana, bana borma ile no obo, bohut manjottun suni de ami, bhante ka ashirbad goccho, ekka dhormo thakke muri parong para. Mone hole muri pare de nai. Je tattun muri pare, tattun muri pare ni. Sene to sohoj noi, de? Ei sette kormo bo puribokko puribo. Ei je tomare hom olode, ja parot dole sil paleyo ade buro manuj, ja ja punyo gocche, sini sob somoi soron guri diba. Mane gom gom ham te je somajot thakke je bohut gom gom ham no gore ni, iyot jeye, hoito iyot dhormo ham gocche, bibhinno bhabe ma bap seba gocche, tomare paleye, tomare paleye te sini punyo do. Ma babe poja palele punyo oito de. Te aro te jodi buro ma bap pale te te di oi, ta sor suri pale te te di oi, hiyong goi utha boja guri te di oi, sini bekkani gom ham. Ei se gom ham ani ja ja gom ham gocche, ei sini soron guri dena de. Te oi ek dagi do mane oi iye de Changma da ekkana iye de iye oi jai oi hi hom. Mane sek dokke onde ai, moribar andi de, ei nadin jip puri gejilo. Sini uju bad ar sorbopuri moribar andi uju bijor guribar de, Changma da je hono manuj. Asole ami mone guri de, mane ei jabot de chongi ai de, Changma ni muri marai de honde. Battun honna na tenga ekka hoye. Changmai honde suno gede, hono haro judi bor hoda hoide ekka map guri do pare. Oni se map gore de, map gora no jai se. Bejette jeda thakke bekkani pujor no dorkar. Ba, tui harore tenga poije dibar nahi? Harore tor senne lenden age nahi? Ba harore tor hono hoda batta bargaining oye nahi? Ba bor hoda hoje nahi? Ami sibere dagi di dong. Tale ekka tui mane iye te Changma teka somadan gorana dorkar te sini de. Tui lenden tale sini pujor no dorkar. Ba harore tenga dibar nahi? Jidu harore tenga dibar nahi? Mane harore senne lenden age nahi de? Mane ami tore bekkani ami suji dibong ba. Tui ekkere huji guri thak. Mane senne hona usit age. Ta ar jedok din thai tumi jotodur pare ar hi hebar mone oi, sorbopuri ekka ei je ecche ta uddecche tumi punyo guri do, Sotipattan Sutro sunyo, Ponchosil loiyo, pani daliyo, songhodan guri do, sini ekka tara hoba diye de. Jehetu suni, mane sen ekkan gom jinis, sune de siyen, no sunile hoito. De, te to sangotte je suni, de, te sen ekkana hi guribar age ar, bekkunor ini je lappa puribo. Upai nei de. Te bekkune dora de chori thakko, gome dale thakko, ar jotodur pare dole dale ekka seba diye de. Jedok din te thai, mane sontoshjonok gurinei ai guribo, guru ole jaga ba, pore jaga mudo pore, hintu honne lab nei. Te ami jodi guri di oi, bala dile ole bala pai, hare bala hare hare pai de. Ami gurile na pedongo, no gurile hudu pebong yo. E tara jodi seba gurile toma boja une tomare guribakke de. Te ja paro seba gurile hoda aro. E bappo jodi halogoto oi jai oi, ar punyo guribar hissu nei aro. Iye do gorot tele bappore bojene bhat habele, bela hede ekka gade dili, nitto punyo oi hotte sini. Buro manjore de, jodi seba susra gorile punyo oi de Buddho. De, te buro manuj jodi gorot tele jodi olehon gorile, thik moto haddo bojjo no dile, hodora guri ragele, ek side guri ragele, ginele, mane gyan no hon nei, morar bujjo hole motto omugre somugre. Pa bai dis ni. Ei sette jotodur pare buro manjore hiju seba dibar se. Oi honde bo buro, mane buro loi buro bele soman de. Hoda je bekkom oi, hoito tara onek kisu porane lage de. Samortho bidire chesta guriba. Tomar ja dibar tare bala mondo ai de. Ei hana dana oye suru gurinei jate hebar sai ai de. Ar sob somoi side no guribatte ba ama side bele nadin pudino side, po side, je side no guri. Ba uju punyo, mane hi punyo gojjot, ei jinis soron guri jabode, Buddho bondona, Dhormo bondona, Songho bondona, Bonobhante bondona, ei jinis sige diba, aro samne hure ekko bor Buddho photo diba, degeba tare Buddho photo de, ei ye ba bele Buddhore soron gor, ei ye ba bele Omugore soron gor, Bonobhante soron gor, ei jinis soron guri diba de, ikko ei mutte tare amar dibar hissu nei, hiju punyo ni soron guri dena de, te seni guri iye guriba de de, te jai hok, ecche je tare uddeccho gurinei susto obatte, gom obatte, sorbopuri tomar amar bekkunor suk santi obatte je Buddho murti dan, Songho dan, Ostoporikar dan, Sotipattan Sutro sunona, bekkani milinei jedokkani punyo lab oye, te jade jadi madi susto oi para, gom oi para, sorbopuri tomar jodi sanye onagote abot bibot ontorai upodrob paradoj ja thai, ei punyo dara sini bekkani hada jene je tomai do amai do, suk santi mongol unnoti sribiddhi boi jok. Tomar amar sinne no sinne bohu manuj obode ogade bibhinno bhabe mori jeyondoi. Tara jodi punyo pebar jagat thei, tani punyo ni lab gurinei tarao bekkune sugi odok. Ebong ei dan punyo dara biswor sokol prani sugi ok, tomar mono asa purno ok, ayu unnoti sribiddhi ok, ihokal sugomoy ok, porokal sugomoy ok, bekkunor jadi madi nirban lab gori thok, enne mongol ashirbad kamona gurinei, mo diyen ekkan hoda iyo de, side guri dilo. De, ekka dojjo.